tuni khohin gangster movies my name giti thusim chu anasayute thusim ahung ki panin jiwu hi school zone din aina pat ahung pot doin ain maya police ni kara anomin amani numei nu chu adong ngal honin napa nan herem napa nahin kol khaem ati honin jiwu in zong kam khat zong adon but pon chizau chun police station in zong ada thapai ta na he jiwu school ahlungin ato na aga atowin aloy le pai hon gangster chanu napa police on tuzan hung hol lo ham tin adai chawayun to no nan anei win a hi break ahung hin badminton akichep lai ta hin police station ahung lut kit chugalin aga amun school staff ho to akihoun chizau chun school headmistress nu chun asain jiwu skula kon transfer na cheding ahitai atin ahile jiwu in zong ibola transfer ka cheding ham tin adongin Madam nun zong na hieng na kom ho hi na su boy khop lo ham ahin ti tai jiwu zong lung phamo ta classroom azon tan classroom alut le numei adai chawai jing ho chun numei dang khat an eng bol chu amun aman zong numei nga chu vo otin avon a hi le Madam nu ahung lut kit in jiwu ipi bol na him ati chai to ki tu chun aman zong da thanangi atin lunghang ta in lam azon tai in lam azon na hin police te ni garia an to kit chu amun amiror hon a het sit pe in ha zamin azamin adel phon tapu na he jiwu jong tuipi panghin zan lai chun atawin apalim mobile phone achun aven lungno mo ta in atawin in lam azon ta na he in mai ahlun a hin police te ni an umkit honin aman izat asei hon wangin don but lowin in chunglam chu achi pai pai tai in alut kon hin kot bula birthday gift ki koi amun jiwu jong vese se lowin ape thangin in sung alut tai in sung alut a hin apa hin avel velin hin kol jengin aman jong achai nan apigin hi le apan hitin hin sei tai boy napan na birthday nin kahin umpi thei ta poi happy birthday ka chanu dei ta birthday gift kahin sen chu numunam achanun adon but tapon tuni na school kai nom nam chule thudang dang asein ahin la achai nan jiwu in amaya mi thlilong thapumin police on na holwin kanung azui jing ove skula gangster chanu 80 win to nom nan ei nei win skula pat no do ka hitai ipida ka chunga hi tabanga hi hin kunom lo nei pi ham atin apa chu asenin ayaw za jing tan hi chuin apan thilzo se ka hin su to tiang le na ko ma kaung de hi boy o atin achanun jong nanga ataponge kaya dinga athi na hitai atin kol chu athat tai apan jong avel vela kol kit wangin apik tapon hipa chun apa jong hi lunghang ta in car sung alut in a driver pa cha soldo in achanu komlam zondia akigot le achapang pa chun iti aza ada wangin achi tho tho ta na hi inmun ahlungin thi bia lu ding ati le police station in amuin hichun aman jong khat veigel asu le hohelowin athimil hon tai apa chu akal towin kotbul apha hin achanun birthday gift ape thang chu akoi tu win kot chu honding agot le achanun asung kamji chun ahong theipon kot chu alo in hin la achanu chu ana imu ji chun hewa apon chilai ta chun apa nung lama pat pasal khat hi lukhu aki khuin amai atumin apa chu ahin nai tai apa jong ake hele anunga hung pa chu amutan step ni tabang anung chonin achanu kot bulchun abe atai apa chu achanu kom cheding hi ji chun pistol jong aloi chapang pa ahin pi hi mai tum pan jong pistolin apa chu adoin chipet ta chun achanu jong ahung khangin kot homa kun chun koi ham tia avet le apa pistola doi pa chu amun kot ahon go le la apan polama akam kitan hi chun he pa kot hongin tia apen wangin apan ahon pi tapon hon mala boy hung pot hin atin pistol choi pa kom chun jong kachanu wang nei tha pi hin ati chai to ki to in au phang lai ta chu ni ve ahin ka pe in mai tum pa chu akile tai jiu in jong hepa kot hong loin hung pot inge atin akap za jeng tai hichun apa jong a o jong su but talo chun hitin ahin seye boy nei ngai damin nahin kho ka sugen thei le jenge thilzo se ke the mo hi atile achanun ahi poi hepa ka gen thei poi kot lung se ta in hin hongin tin aka pum chun ahin don but tai apa chun jiwu tin ahin kawin achanun jong ipiham hepa atin apa chun kaya dinga nang hi ati lai ta chun apa chu ahai hu atan tan he
jiu in kot chu hunamin ahong do na na in apa long kot panga thi san dim sera chu akolin apa chu thoin ati wangin la atho tapun akapin mihem ako wangin akitho piding la chompon akap den jing tai jing kho ahong wa in apa long vai tha na aumin jiu zong ana lai ta hin apa loi ho zong ahong ovin apa chu zana hong piwin hi chun jiu in zong nang alam kai pau na hi ham kapa chu ipina bol sa ham atin gangster lam kai pa chu adong tai ahin dot mudin napa chu ta san the loi ngai lu ta hi chule mi pa phata zong hi tin ahin don burin achi mang tai jiu in zong apa chu achai na din awai tha in apodo tawin hi phat achin ni khat hi jiu zong police station sunga apa that ho ma do hi lo ji chun aga khul le police hon du da a khol lo ji chun station sunga ahung ki tom ta na hi le police pan zong napa hi most wanted list a zaw hin he lo ham napa to ki munanung pen chu nang hi ba na hi lo ham a hin ti phadin jiu zong ahung ki le tai chu phadin gangster lam kai pa mujin akimu pi in kapa that ho hi ka hol do ding a hi nei ki thopin nang zong kapa chu kaloi phata hi na ti lo ham atita na hi gangster leader pa mujin in mitha ki ti chu itobang a hi na he em atin achim cha hin la do in jiu chu apin nei do in jiu khu chu amanin ama lol chu akidoin sunin atin pa that pa bangin nei gel in lang sunin jiu chun ado ngampon achem chu ala api in jiu beng philip ta chu abe api le jiu jong chu athal nga de se in alun aloi ho kom chun chinu hi kai do un atin jiu jong ama chamin achi do tai jiu jong in athunin thim di lowin lekha aprin in muntina aga ta le len hiwa aji chu hi le apa that he pen chu laknga amuding a hi ti a hi ni khat hi kol hongin sum chu hin choin lang hongin koi a hi ka hetai a hin ti ama jong achi pai ngalin amun alun chun sumdei mai ji a pasal kham ne thei ne hon khat ana hin adai chawayun jiu jong apangin kho heloin avota bin a hi ang kha do le garia ana pu mango lai ta uwa apa loi pa gangster lam kai pa mujin chun ang hu do a hi dan a hin hedo ta na hi mujin chun jiu kom chun hi tin a hin seye na thi nom a hi le phata a thi di dan tam ta o me atin a hi le jiu in zong nang thu ima ong poi nang la kapa that hon hol do hi tam na hol do loading zong ka henai ken ki bol na nge atitai wujin in zong phuba na la ading mong a hi le mitha jin het masat ngai hi atin wujin in ama ho geng chapang ho training na mun chun apui tai pasal zakha zani la a jiun bo nu mei a hi ji chun ayal tol di zong akiwat povin jiu chu kong sop von sop le thong zu jeng abol sa ovin ato ding ato zo ting training chu abol jin a hi sun khat hi gangster ho chun ayang dai naw chu awal phat hin jiu in zong khat khadok ta alo in a hi le akithal se jeng in khat pa zong ahong ding do in jiu chu kidil thiam nai lo a hi ji chun ne atan anane in a hi sun khat hi jiu aki train lai ta hin gangster lam kai wujin chu ahongin in lam na kile di tam atile jiu in zong ka zo to ka panding a hi atin wujin in zong hiti chun zo po na te zo ding a hi poi tha ding a hi tha di dan na ki jil tiang na zo ding bo hi thahat mana ki do ding ki zo ding zong a hi poi atin jiu in zong adong in itiba ka zo de ham atile apoi mo lai chet ho etek na bol nga hi ati pen wujin chun training apeta na hi hiti chun phat achen jiu zong asun azanin kina adan training chu a bol jingin kichol ti chu sa tapon ni khat hi gangster training center chun a hat pen ki vet thana a hin gong tawin jiu zawnan mi som nga tabang hi ke sunga apang khom pen zong lowin aki pheng del tawin hi a chainan pasal khat se bo ading do mu thein tan chipa min chu dingje a hi dingje in zona price million som chu akila go lai ta hin gang leader pan anung lama pat chun mi khat ading a hin mun ama chu jiu a hi dingje zong chu akinung hein aha di zo sang theilowin na sata in aki khian hanin hilai ta chun jiu in zong akiu chonga o phang ta ata le dingje zong kho halloween a leng tlun zona chu jiu achang ta na he dingje zong ahung kha do le mi pom the thua room sunga na tan aloi hon numei kha in kho hellowa a khet thu chu to nan anei khumun a hi le
aman zong jiwu in a khet thu na lai ta chu alunga agel jingin athang tom hle tai azinga hi jiwu zong hlong na zu lai ta hin dingje in aga tu khan jiwu in zong gang ta in zan hi apen chu nei ngai damin atile dingje in zong ipi ki ngai dam na sei ham kina na chu kina na hi tin ada latai dingje zong apu na tho hin te ai ti a zu kham khalo pa chun zu aga don meng philin aloi mini kom chun jiwu nu mei hi na avet lalna thu cheng chu to nan amangin jiwu zong bathroom a kisilin a room lam a hin zon hlungin a botola tui chu adonin a hi le alung awain lup na chung senan a kinai jing tai om dan chu dingje hin a kisil ka a chu a tui don dil a chu dam doi ana hla hi dingje zong aloi ten in boss pan a hin pui a hi ne he lo ham tia a kham hon wang in kham zo a hi tapon aloi khat pa zong ahung thanomin a zui tai jiwu chula achat thei hamin lup na chunga alumin dingje le aloi pa hin kichep na nei ding tia dingje loi pa chu jiwu chunga atole jiwu in jong a hlo le apa ki gona vut bel chu ahung kitang hlan a khi tai ama jong alung han hle awangin bol theila anei pun bel hal chu alan khat pan ahung pe go lai ta hin akhal ka chu a pi le thi pengin a pengin a kizil thutai dingje jong chun aum chan hon chu aven anui sadin jiwu zong zam thei zamon on deng dungin azamin dingje zong se cha khat ahin kimadin jiwu luchang chu ha ta khe ding ago lai ta in jiwu in zong bel hal achoya chun ana apu lai ta asut le na asa dan chu vo til kila abang jing in a hi se cha alam phan khe ding ati lai ta hin gangster leader ho ahongovin dingje chu gangster leader wujin koma apui ta ve mujin in zong dingje kom chun namai na khut na keng hoichina ki hlen ham tin adongin achem jam chu asat do tai dingje zong mujin kom chun achi pein sar ka bol khel tai ningai damin mujin in zong chiji a chu ka tha lo din hi ki hlenin hoilai ka tan diham atin dingje in zong na sei sa hi lo ham ka chapang la man thei pen na hi e nei thi chu tua nei nol go jing ham atile mujin in pasal hizat la anu mei khat chun ato din kana gele ahin nang pen pen na hi diwang ka gel nan anazaw poi keima ta in kahin pui a hi atin lunghang ta in amai chu ana akuya pat abeng phe chu thi ki kap lewa awai a phei pi ta na hi dingje zong aka to apen to athong jingin meidel lut akiba sa jing ta na hi alang khara jiu zong apa vut bel chu aloin aka to athon lungsi sit an jinge helai ta hin gangster leader mujin noido pa zong achin jiwu kom chun naka sai hi ta le helai mun hi da than nang ji in loi chapang hoi ta khat khala su e chule gangster na to hi nang ma line zong ai pon na to di dol zong ai poi ati le jiwun zong phat agei sang tai da tha thei ta ponge tin leader pa chu ada tai mujin in jiwu chu city lama akimu pi in tuni khwa pana hi jiwu hi athi a hi tai o hejin na hitai tin I card ho chu apin numei nun zong ave le ama chu police officer khara an sip dan a hitai hichun mujin hejin chu pistol khat apin chi hi a hi na pa ki kap di na chu athat pa hin anada hlan kagamu da u a hi chule chi hi police ho ki chep na hin na pa that chu police a hi na khol do teng thadin chule tuni ho apat na hin ko hi organization a hi tan boina EP hile na to chu organization in kahin ki tho pi diu a hi ahin organization na nung sun le katha diu na hi tin awai hla ta na hi kum tam ta achin ni khat hi jiwu in jong pasal khat hi gu thimin anung azuin building sung azui lut tai in sung alut gon kot akiwin kot hinong pa chu ginglo hilin azil thupai ngalin hi chun room sung khara pasal hon khat hi bag a number 4 kipeto amun aman zong seitam lovin chair khat alan glass kot chu a khen chimin aleng lut ngal tai ala wa lam kai pa chu amanin helai mun chun police khang tha mel hoi ta khat hi to akimuto in pasal pan jong nang koi na him tin a hin dongin hejin in jong nang ba koi na him ale ti in pasal pan ke sergeant pildo narcotics department a kun ka hi atin hejin in jong ke corporal hejin violent crime unit 2 a kun ka hi dan chu sergeant pildo holo in thagup lam plan an sim sau chu chinia hi hejin hin grom thera aga jep che chu pildo hi lunghang dan hi
hichun amimat pau chu akichu honin pildo zo chu achang tai pildo an hejin kom chun kinung mu ta po hiti kamunan umdatan atin akikhen ta ve hu hongwain hejin jong headquarter a ko na amun achi tai office atlunahin officer pau amu chun aking dodin aji chu apathi zoti la hi chi officer pa hi lukhu akiku a hejin te in muna anamu pa apatha dinga agin mo pa chu a hi hejin zong ki het mo sa ta in introduce akibolin ichun officer pan zong ne het kha ham tin adongin a hi le hejin in zong henge Captain Chagi ho Narcotics Bureau ako na hi tin adon bud Chagi ho in zong ipida bureau hi na hin join ham tin adong in a hi le hejin in zong mi khat ka hol nom kamat nom au me atin Chagi ho in zong ami na sei nom lo zong le a kho poi a hin Narcotics Bureau hi salary le amina hung zaw na hi le na zo loading a hi ati pe hejin zong office ki khenin gangster leader mujin to tuipi pang akimutu honin hejin in zong Narcotics Bureau a alu tha dan ho asein chule Chagi ho hi kapathi na to akimat na ipiham pistol hi koi khura pat hungpot ham ti ho ka khol do teng kapathat pa chu ka tha tho tho ding a hi kapahin ahin laya hi chilai vadung panga hi mihe mai ti chu common citizen hi a insung mi to ki hui hla ding hi anop na khat chu ana hi kalung kagel chin kapahi anadam hitamong le asei bang hin a umna dem atin a hi mujin in asein hilai in khunamu em kumso masang hin geng khat le khat ki ka aboi na an umin athidinga ka umlai ta a tua organization hi achimit dia umlai ta e na hu do chu napa donghun chu a he hin ka chemcha hi kilain napa that pa chu na mu do teng athanan mangin boina na nei le organization in kain ki tho pi di wa hi atin aki khen hon tai hejin le pildo hi office aki suto kit hon tan ui le kial banga akinil hon lai ta hin captain pa jong hong lungin pildo an hejin po na ding izar asei wangin captain pan asei zo si chu abil lang khat apo do sa pai pai jing tai hejin in drugs dealer amat pa chun drug lord khat report ahin bol do in pildo le hejin jong department khat hi ta ji chun hichi report leader abol pa amandin akun do hon tai drug lord pa building atlung hon tan pildo renglin zo ahi ji chun hejin chu building sunga drug lord pa gamandin achangin asol lut tai pildo hin ayang khanta hejin hi bodyguard somni somnga chu ipi alo de ham tia asol lut ahi hejin zong diawlo ta in aleng lut in ahung pot do lo hil pha chun pildo le team ho chu alungdong tawin adel lut ule hejin in zong paupute flima lunewin abet te avai chap tha jing chu anaba sa tai hejin in zong drug lord pa ahin kai do lai ta ahin pildo team ho chu mit kolowin avevin avet lai ta uhin episode chu ahung ki chai tai next episode hi jing ni hla le hung pot pai dinga chu kagon ahin thusim chu nom isa le notification all in koi utin chule khat le khat ki dok tu nan share like le subscribe bolutin thusim aban ananga ajingute bye bye